Sarbura henke ahud isi elong adim salpi sarbura banghini dolo alnisi sarbura elong arit hen edamlo hen ke ahud ejona sirung thekdun si pulo pu hen ke lapukali ahen updesi inangji anlote arong kewang prabjinpo sarbura ta sirung alam arjulongsi hem cedampen hen achili updamsi puthot arit along idamlo ajo sirung atum damsi sarbura ke ahen chodam edlo hithi irui api sarbura ahen arong chelang damlo ke tang adim hen theklong lesi sirung akeng bot si theklong chotlo sarbura aning jangjesi hem chewang juilo puthot arni sarbura ke sarpia phan pinkhatlo sarpi ni kithi kikronsi hem alu ejoipo nangabang hongalong kachiru palenglem ra hangkong non sarbura kapin kharatengsi sarpi ke klemlo sarpia bang hangkong arjulongsi sirung atum bangpen arjulo phi nang pi apotsi kachiruma sarpia bang thakdunlo ai po sirung towe nang phu thirlo nang tum kadu kawe hemarlo damra chelang dam tha sirung atum hemarlo ludamsi sarbura dum ke dampen sarpi ke inghap ingke dun thiplo sarbura ta men thurpluchi adung kedo nahor achin pen un an thenglo sirung atum hin katchi apran chepajoklo hen ke than dun pachongche lapen sirung asilur kelang nu apotsi areng sonanglo hithi irui api sarpi ke asopi ahem chedamlo laso asirung atum thekdun longsi sarpia phan alar ki huji pusi towaralong tonpetlo sirung ahur sarpia phan pulo nang nituma phan nireng nang kapaso dakapot nang phan nang chodet po sarpi pulo ni phan ni chok tami sita non nebang chungkreng onglang ni supi ahem dampen nebang chipaleng damlang sarpialam arjusi sirung ahur ta sarpi puthot kebang jia por inghong prong sarpi asopi ahem pen ington arlo sibong pen laha pu methan joni nang thapsi athak pe pumcheklo sarpi kebang theklongsi sirung ahur chingrumlo lapen sarpi aphan chekompetlo sarpita abidi jutsi pulo tha ho ningtong chiulang ladak ni nisupi ahem pen ni henban u nangtum laso chodet tha sirung ahulta adung damsi hen kichoji aphan uprong an ke ington arlo pen sibong korlo sirung ahul kaferia jok kadrup si sarpita apran jok protlo
bangso tumo lopan se kang ton poregro lapenang ni tumung arju mesan prote kang hon pen like comment share pi ko pesi nilining thira tatang te lapan si pajet ponipo kardom.